Bachgen y gwyll ydw i, mae'n ffordd siarad, ges i yn unig dwy filltir o fan hyn, y pen bont sydd y beddau, lle mwyaf bendigedig allwch chi gael yn y byd. Mae fe'n wirthiol ar y sgrin yn yr ha, a mae fe'n wirthiol ar y sgrin yn y gia, mae fe'n rhoi pob peth. Mae gymaint o ddrama, a mae fe'n gymeriad i hunan yn y gyfres. Mae cymeriad prosor rhywbeth o ddirgelwch, rwy'n meddwl. Dwi'n lot wedi cael ei ddatgelu yn y gyfres gyntaf. Fydd mwy yn cael ei ddatgelu yn yr ail un, o sut mae fe'n byw, sut mae beth yw bywyd catregau, a beth sy'n neud e, y dyn yw e. Mae hyn yn bwysig. Wi'n credu falle be mae prosor yn trial wneud yw arwen bythaias tuag at rhywbeth yn y darlun mawr nawr, ddim unrhyw achos unigol, ond yn y darlun mawr y gyfres. O, wyt ti siapwyd e? Ar y degau mae prosor fel sef yn eitha tadol tuag ato fe, ac yn cydymdeimlo gyda ge. A wedyn pryd arall mae fe'n bwrw fewn, a mae'n elfen o fwlian yn mynd mlaen dwi'n teimlo. Tom! Mae'n swyddfa i nawr. Mae fe'n tueddi gadw mared lawr, rwy'n meddwl. Dwi'n rhoi'n gyfle iddi ddatblygu. Does dim sôn am unrhyw fath o ddyrchafiad wedi bod. Sa chi'n meddwl fydde fe'n helpu ddi a falle rhoi hwb iddi mynd mlaen i rhyw ardal arall ac i ddatblygu a gweithio. Ond na, dwi'n credu bod e'n cadw hi lawr. Na mae'r elfen bwlian mae'n dod allan eto.